kala ka tawi naada e mbuɗu muɗum ngun hetta kisam ko onon kono kala ka ngu naadete ɗum wiinne ko albarka namo kala donc ɗum ɗo fo muɗum no gasa e nder muɗum kañ kadi marɓe ɓen haray wonɓe heɗade ɓen heɓe andi ko wona yewtede kon donc no gasa woɓɓe maɓɓe yaaha inna ene ɗo koko kaari holli ɗo kon ɗum ɗon ndeyi ko idée labaɗo yomin kati min hutora oɗo jama on no andi wonde makko magasin on e contenaire on woni jawdi anda hande daare hande tun jette exemple on tun e fi o musidɗo meɗen wiyeteɗo girasi hande lagine fop ala mo ala e heɓude nafa makko fop no haton jini e makko joni enen noon ko neɗɗo goto noon ko honɗum waɗi ɗum ko par ce que ko objectif o mari exemple muɗum no jettete toon kono on andi tigui tigui on no metti sifade enen kan tawi woni hakkille ɗen nangui ko wiyete commerce wo ɗon haray inno gogañanede ɗon on haray tigui tigui on koye Allah wonan en ballo kono no gasa ñalade aray fi muɗum si Allah jaaɓi haray on weltanama noon kadi merci amin rfdi point fouta skype on téléphone on ka 00244 946 76 76 65 haray artenge toɓɓere nden tete sengol wanda ɗo yontini musidɓe meɗen ɗiɗo. Une menace a été di Mamadou o suka mo meɗen mo mamu kañum e Nuhu Thiam suka kañ kadi mo nan ɗon hoore mum komo dingirayi enen toro Allah ɓeɗi ɗo noon yo Allah hinnoɓe yarlo yaafo fayda o yi jokkodiri oya hanki oya hande haray no yurmi ha jama on no wona wonkiji muɗum na ƴettitirede nokku en torike yo Allahu dandu en kala ko wawɗe wonirde kono no wodi ko yurmi. Allo assalamu aleykum on ɓe ka Skype. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jarama hajja en tan ala toon no ma kiɗen kawde men ene duɗen. Alhamdulillah ko Fatoumata Balde Belgique. Hajja Fatoumata Balde depuis Belgique ala jeen ɗon hiɓe jaam. Hiɓe jaam hiɓe hiwro. Awo min salminiɓe Mouradou moƴƴuru hande on senike gonɗum neldu ɗon RFDI on hande kadi on nani haray hande temmeɗen. Mi weltanike RFDI har mi wowa jentade mardije nden. Hande on wawi nde ñande on wowluno réclame ɗon ko gonga mum hande on hewti. Hara émission on no moƴƴi ha yewtugol ngol fi quand même mbasa yipiji ɗin ka internet ɗo ata vraiment ata no yurmi ha no ronki kamayo tawan toujours ko ɓawo woodi. Haray tema on no moƴƴi ha ɓa mi wowa ɗum annade mi anda tigi tigi objectif ɗuma e oɗo ɗuma émission o hande ko libre antenne hande ko libre antenne waɗɗen onon tigui ɗo wawi yewtude kala ko faal ɗon hande ko libre antenne men okki jama on par ce que mo be ka woni ɗon hino ɓitti ma no welti on andi ko ɗum ina no joni siɗa welti hollir si tawi ɗa moni kañ kadi hatta hollira ko woni ɗum hara yaadali e hoyde yaadali kadi e innugol wonde makko publicité wonɗa waɗande goɗɗo ko ɗum en inni joni hande min okku on opportunité ɗo jama on kañ kadi mo be naata wola ko waɗata ɗum kon e tawi ko nanggui ɗum ɓerde kon fof muɗum e ko wulli ɗum ɓerde. Ok aw joni ara ɗum annaki ɗo ni prochainement yalla jaɓi. On jarama Hajja Fatoumata on weltanama Mouradou moƴƴudu taden sengo Belgique haray ɗen salminaɓe Mouradou moƴƴudu haray musidɓe on tini ko wona yewtede ɗo kon toɓɓere nde membuɗa o toɓɓere nde membuɗa terrain sengo gonɗon sengo ayna e ko nde ɗapori ɗum annade haray ko ɗum watta Mourad ɗino metti sifade ha allo assalamu aleykum. Salamu aleykum. Wa aleykum salam teɗen koddo men noddude. Alhamdulillah na laymo affaire bi Amadou Julde Ba depuis Dakar. Amadou Julde Ba depuis Dakar naam ko toli mon ka RFDI. Salmina weltano ono wonɓe gorɓe kajo toon ɓen fof. Mourad ɗon ɓanitande yimɓe ɓe mo kala arama bugade konngol mum ɓangina kone mum kon. Kono ko yiwmi kam men ko ɓeru wonɓe ɓen fof kaka kene woni ko ɗum jiɓinimi min wonɓe wode ɓen fof kaka kene woni hay goto hoto kamen darona kamen yara yeeso ala woni ko ka kene nodda inna ko ni ma ko ni tigi tigi on ko enen gollata kam ni se ngacciri hoore men laamu haray no hulɓinide tigi tigi on na jooɗa go du wola laamu ngu waɗi ni koyen fof gollitata e laamu ngu si ɓe waɗi en bonni ara e moƴƴaade sen gollaali kamɓe kadi ɗo wata wadde fof fof ko nen wallidirta hollenɓe ko duwa gollede kon ko ɗum ɗo on ɓeydande yimɓe yimɓe men konnguɗi ɗi no ɗuuɗi tawa hara ko yimɓe ɓe watta kon e mum yaada. Naam ceerno Julde merci haray o weltanama Mouradou moƴƴiro participation moɗon ka RFDI ɗo haray on jarama on nani ɓeɗo kañ kadi ko holli kon e ko gonga nane on nani men yewti fi muɗum ɗo min inni leydi ndi na jooɗagol tun critique
lanɗo gollali o ministre karijo gollali oɗo waɗali golle an ko honɗum golluɗa an ko honɗum golluɗa donc ko ɗon kañ kadi il faut toujours savoir se mettre à la place de l'autre hande si tawi no an ƴettano waɗa on pilasi lanɗo on ɗon no arayno hande kañ kadi est ce que haɗa kadi arayno na an ɓurno wonde ɗuma ande do hay e fus wawata yahude hay e fus wawata yahude e ɓawo pottal hay fus wawata yahude e ɓawo giggol kañ kadi hande en yiɗay ka min gollen ka min wallidiren e laamu ngun kono e wawata gonga maɓe waɗa bako fampo hiɗen ka yaasi hiɗen faala yo to moƴƴu innen tanke to moƴƴali en hotata ala no moƴƴira haray kono Allah yo Allah wonan en ballo haray on nani mo be e toɓɓere muɗum nden on taway ko ɗum andi toon wondema haray hino moƴƴi ha ka suga ɗum ɗo waɗe jama on wowla ideji muɗum ni sabuna muraɗin no metti sifade e kadi on tini ko woni yawtude ka yaasiji kon hande ñande fini weeti ko probléme goɗɗo goto wona wolede fi nder sen ko yaasiji ɗin ka meɗen hande aren ɗon kañ kadi jallamin ayiyay ɗo goɗɗo no prépare ɗo inna no fokkiti fotugol wonɗo ka men innama no ta aruga ga on sa ari ga haray tigi tigi on ɗumannaki ɗaɓɓu nokkugo ka yara kono ta ariri ga joni noon ka kama ɗum waɗi ɗo a hewtay ɗo gomami cippka aéroport ɗum tawa ko yontere wata wonde par ce que ɓe feetininoma doya iwde ga a hewti ton kadi a tewtike ɗum ɗon ga no tampe no waɗi ni wonɓe toon ɓe gere ɓe wuura hiɓe wuuri kala marɗo objectif yahugol yo yahu wato tewto ko goɗɗo innatamo kamen wonatako yon tigui yahu wona beru kum faala wonde kum hara o ñamali paasi ɗin ɗum ara si tawi woni ñande kala ɗumanni ɗon iɗa wawi immade yaha kono innugol tun kamen wonatako ɗum ɗo e ɗum ɗo yimɓe no wuuri toon no woni ton hara e jama watta no rilla e ɗum ɗon ko enen wawata encourage ude heddi ɓen fi yoɓe wawu ɗumannade kala fokkitiɗo ka mum yiyatomo yo yahu il est le bienvenu si tawi o hewti ton kanko tigi o yiyana e hoore makko wandanɗa hoorema ɗumani o daara noon après joni so yalti yaasi ko solution hombo waɗata kankadi fi wallitagol lagine haray rfdi point fouta ko ɗo woni skype on téléphone on ka 00244 946 76 76 65 mbeɗen anditinoɗo wudde jallamine jallaman daw depuis ka émission meɗen ɗowdi musidal ɗuwi kala ka musidɗo hikki haray depuis luanda haray noon mbeɗen jarna on weltan o sayi men an ɗum ɗon on min darnata ko saayi o saayi no gasa noon inɗe ɗen min wolata ɓa hara hiɗon ɗuuɗi min andata fof koñ kadi meɗen andita kala andan ɗon hoore mon heɗa radio fouta dialo international ande radio fouta no anditude fi makko haysi wolali inde makko haray ɗo weltana jarna wallitagol radio on ko wallugol mo taw o heɓa heɗotoɓe si ɓe heeɓi heɗotoɓe wallitoɓe kañ kadi si yi ellaji nodda ɓe naɓe kaari en ella waɗi wattanode yilla par ce que ande si min faayi aɗa komin fof faayi de ara yiɗen toro jama on fop mo be kala ka wawi woni yo ɓurtu wakkilorde e sengo muɗum on aray on weltanama on jarnama haray téléphone on ka 00244 946 76 76 65 skype on ka rfdi point fouta haray fi argol e fi ko yawti wano angola ɗo ton tini wano ɓe sukaɓe feƴƴimɓe ɗo ɗiɗo noon mo be maɓɓe no acci ɓeyngu kañum e bo ɓiɗɗo oɗa ɓiɗɗo goto mo be maɓɓe donc d' accord joni haray lamin holli o ndema haray goɗɗon wala gueɗal jo haray ko goto on mari ɗum ko nou cam jo haray ko ɗum ɗon humpita fi muɗum kono fo muɗum ko wonkiji yeehi hande ɓe guure ɓen ɗon nden hiɓe suni andi mayde kam si hewtani wondo wo wondo haray hewti waleykum salam ceerno no maketiɗen kodde ɓe Allah taw hara enen kañ kadi ɗum no woɗɗi en taw hara ko duuɓi hewɗi si Allah haji jaaɓi kono kamɓe feƴƴiɓe ɓen yetanitul firdaus no gueɓal maɓɓe kono no yurmi ha hatti haaɗi yurmi nde sagata woni e pillasi muɗum ko wallugol mo taw o heɓa heɗotoɓe ara tawa ko bandi ɓe heeɓi heɗotoɓe wallitoɓe kañ kadi si yi ellaji nodda ɓe naɓe kaari en ella waɗi wattanode yilla par ce que ande si min faayi aɗa komin fof faayi de ara yiɗen toro jama on fop mo be kala ka wawi wonirde yo ɓurtu wakkilorde e sengo muɗum on aray on weltanama on jarnama haray téléphone on ka 00244 946 76 76 65 skype on ka rfdi point fouta haray fi argol e fi ko yawti wano angola ɗo ton tini wano ɓe sukaɓe feƴƴimɓe ɗo ɗiɗo noon mo be maɓɓe no acci ɓeyngu kañum e
debbo ɓiɗɗo oɗa ɓiɗɗo mo be maɓɓe